Pini Sot Recho Tiniali along weekly market kangpu. Lasonsi Bokajan town adunghet Karbi arong kethenei Sot Recho arong along pini niphai kethom, Paipai achiklo ningkan 2024 adap porphai nerkep pen hithi irui pen iphong hithi borowa kechoji aphan pini Sot Recho arong along kedo kethe keding atum an arni ke-ong ako pen chingki chethan chingvaisi pini Sot Recho arong along kedo atum aphan an kahelo padam jokhlotji aphan pura mathasi pini alanglitum keklem kedam chepaduksi pini arni anke Sot Recho arong along hithi khuli pon longlo. Laso along alohi aman pen nangkachetongdun local EM Surya Rongphar, Synod Medical IC, Art and Culture lapen Education Board Chairman Sardili Bey, Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundor Engti, ex EM Ramsing Tokbi, lapen ke rong asar GB, SGB, social worker lapen kethe keding atum kadokave chetongdunsi labangso market opening mate kangpu along ardi pidun pen mei mesen pen pachun pon. Tangte alanglitum alamthe arju pon sinang. Bokajan pen birta pangdak pon Irai Rongpi, News 24 Karbi Anglong. To, aphrangsi la nanglitum a-channel aphan chorolo, netum la Sot Recho Weekly Market Committee ahin pen. Pini tarik kethom, 2024. Labangso dak Sot Recho Tiniali along, padangte ladak Sot Recho arong along, nelitum Sot Recho Committee pen, madangte la Weekly Market Committee, netum a-committee bonai pen pini tarik kethom abangke ladak Sot Recho arong along sitame la bojar abangke vanlonglo. Lapen non bepari atum sitame non ladak bang phokep throkkep la-an bak netum kachohang dam ateng pen pini nangvangpilo, la nelitum committee ahin pen sitame alangtum aphan choro parpiklo. Lapen labangso along netum kachoro pon ingtung abangke lahenlo, la Karbi Anglong Autonomous Council pini labangso la bojar nangkangpupi EM Surjya Rongphar, alanglisi, la, alangli rideng pen pini netum bojar abangke nangpupilo. Apotsi nelitum alangli ahin alangphan sitame choro parpiklo. Lapen pini labangso along nangkachetongdun alohi sarpo atum aphan sitame la Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar pen danglok lapen ladak la rong labangso Sot Recho rong asar Anon Killing pen danglok ex EM lapen Board Chairman Sardili pen danglok kaprek kaprek alohi atum sitame pini labangso bojar kangpu along nangchetongdun apot nelitum la Sot Recho Market Committee ahin pen tame suri suri choro parpiklo. Lasi isi nelitum la Karbi Anglong arat aphan kethan pon ingtung abangke lahenlo, je netum sitame ladak Sot Recho along dak don pharo kethom, don pharo throksi sose ahemtun do. Lasi ladak arat atum sitame non ove kimi atum, ove kimi atum la business ahin abang, madangte la kulat kebi, madangte la kachingthur amo lahai kepaprangdunji aphan si nelitum sitame bor-i ponlo, bor-i pon angbong pen pini an ke success ason lo, lapen pini pen ke kechenglo je in future madangte arji keding akai along madangte hala no new generation atum sitame non apor ke saguri halahai sitame itum kelongdun aphan sungkrung. Apotsi la business abang le ilitum charlidunlo tangte, madangte bidunlo tangte, paprangdunlo tangte, ba kengkam chejordunlo pulo tangte, emethang methang, kopilo, emethang methang ahemtun madangte, emethang a-life aphan abangke isi akejoi ke, akejoi van sitame dopo, madangte kadevelop dun anat abangke paprang chetpo pusi neli Karbi Anglong arat aphan sitame pachinilo, lapen Karbi Anglong arat aphan sitame atok ano kedo madangte kaprek kaprek angkang along kedo, a-constituency along kedo a-Karbi atum aphan sitame choningrilo je ilitum la kulat abangke kebi charlidun nangji, madangte business ahin abang itum kengkam chejordun vek nangji. Lalo pulo tangte itum lo kacharli atum sitame ma akaprek, kopilo kachongdat atum sitame ma saguri keklem atum sitame labangso pirthe along ke la. Pini dak Sot Recho arong along hithi rui pen kecho ahithi, hithi kimi kangpu bangso along neli aphan si nangpha ponlo, lasi bangso hithi neli ahin pen nangpu ponlo. Lasi isi kemesen alamthe abang ke lahelo, dak Sot Recho arong, arong det don pharo throksi sose phai do pulo lo. Lasi labangso arat aphan isi dak tebokhet pen, hithi rui pen kechonam aphan ta lo, kechojordun aphan ta mang lo, labangso avarsai pi pon lasi dak a-president Pro Sangho lapen hala secretary Ingleng Sangho nangpachoro palo, nangtum labangso kematha dun pen. Lapen apar tame dak Sot Recho arong, rong asar pen chenglo, kadokave arat atum labangso support dun ajok labangso dak adim kepek pon longle, non ko ke don thom atum si longle kepek pon pu an dolo, lasi atum rai ta longle dolang pon ansose tangdang ponji aphan adim ta dolang. Lalo lasi neli ahin pen kipu abang ke lahelo, dak council pen ta isi agriculture atum pen ta son hithi ke ahem kekim ason do, abarsai do, lasi alangtum aphan memorandum nangpidun, mo hadak council along ere pon si labangso hangdunpo pu lasi chak dun. Lapen ta bar tame works along pen ta labangso market ahem kekim aphan do, lasi hadak ta proposal neli pen pidunpo. Pai jongsi kali pulo tangte isi do, ako constituency development fund nangpi do, lasi apor keme ahut aningkan ahut abang dak isi ihum bak ahem bak kali pute hala committee atum aphan ahem kekim ponji aphan abang neli ahin pen chak ponlo, lasi kechoro lo lapen alangtum aphan ansose jakong rang lo hawa pina hawang ket pajir lo, neli ahin pen kacharap di aphan si. Lasi ansose dak arat atum kachingthurji aphan labangso ahirjume pidunlo. আমাৰ এই চট ৰিচু গাঁও, ইয়াত নতুনকে weekly market খোলা হৈছে। ইয়াত মোক আলহী চিফ গেষ্ট হিচাপে মাতিছোঁ। মই অলপ আগতে এই ফিটাটো কাটি পেলাই মাৰ্কেটটো আমি ইনগ্ৰেট কৰিলোঁ। এই ইয়াত চট ৰিচু গাঁৱত চব মিলি 700কৈ অধিক এটা ঘৰ আছে, মেম্বাৰ আছে। তো এই 700 বা তাৰ ওচৰ চুবুৰীয়াটো আছেই ইয়াতে। সেইটো লৈ পেলাই ইয়াত যিটো উইকলি মাৰ্কেট খুলিছে, সেইটো ভাল কথা, আমি উৎসাহ দিব লাগে সিহঁতক, কমিটি মেম্বাৰৰ কাৰণে। কিয়নো ইয়াত আমাৰ লোকেল বেপাৰীসকল আহি নিজে বিক্ৰী কৰিবলৈ হেৰি হ'ব। আৰু আমাৰ লোকেল মানুহ যদি কিবা খেতি কৰে, সেইটো চব্জিৰ পৰা আদি কৰি মাংস, আজিকালিতো গাহৰি পোহে, গাহৰি নিজে হেৰি কৰে, এইবিলাক গোটেইখিনি ইয়াত বিক্ৰী কৰিব পাৰিব। তো মই সেইটোৱে আশা দিছোঁ যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা, এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰাও মাৰ্কেট কমপ্লেক্স বা মাৰ্কেট ঘৰ বনোৱা এটা স্কিম আছে, সেইটো আমি বিচাৰি পেলাই, মানে, যে মেমৰেণ্ডাম ওলাই দিছে, মই সেইটো ফৰৱাৰ্ড কৰি পেলাই মই ডিমাণ্ড কৰোঁ অহা বছৰ সেইটো বনাবৰ কাৰণে, বা ৱৰ্কছৰ পৰাও এনেকুৱা ধৰণে আছে, বা যদি নহ'লে কনষ্টিটুৱেঞ্চি ডেভেলপমেণ্ট ফাণ্ডৰ পৰা অলপমান কিছুমান পুঁজি যদি আমি মোৰ তৰফৰ মই দিবলৈ মই তেখেতক আশা দিছোঁ। তো মই তেখেতক, মানে, বহুত উৎসাহী হেৰি কৰিলোঁ যে এই মাৰ্কেটটো হওক, বাঢ়ক, এই অঞ্চলৰ এই বিক্ৰী কৰিব বা কিনিবৰ কাৰণেও সুবিধা হয়। তো মানে ক'বলগীয়া আছে।